Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphuli ke sithetha ke ngemeko yabadlali abahlanu abalwela ke i-starting lineup kwiqela leKaizer Chiefs abareyidi into yokubana ke bangangena kwi-starting lineup baphulaphuli. Apha sibala uLebogang Mabuye, apha sibala uNkosi Ndiphile Ngcobo, apha sibale uNkanye Soshinga, sibala uDillon Shepherd, sibale uKhanyisa Mayo. Abo badlali baredi into yokubana ke bangawuqala nanini na umdlalo, into ethetha ukuthi ke ngoba salwe into yokubana ke nabo babe khona phaa kwii-players ezidlala rhoqo phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Umbuzo umile nanku, ingaba nabona aba badlali xa sibajonge umgangatho abakuwo abakho lungile into yokubana na bokume bakudala bewuqala umdlalo xa sidibanisa naba bawuqalayo umdlalo? Kunento apha ke baphulaphuli ke ehlokomisa imidiya, into kaSibongiseni Mthethwa. Abanintsi bakhala ngokuthi ke uMthethwa ikusingathi ayimvumi iKaizer Chiefs, umfana omdala, bathi bayala ngendlela adlala ngayo. Abanintsi ke bamthethelela bathi ke usebenza nzima, uyayiquma phaa idefender ke yeKaizer Chiefs, ude wabe ke ufumana noba yi-man of the match ke uyena ke uSibongiseni Ox Mthethwa. Into ke ezingase siyithethe thina phaa ngendlela esijonga ngayo, xa kufike uMabuye phaa kwiqela leKaizer Chiefs mele adlale noCele. Kulapho ke ngozawubona khona umdlalo ke weKaizer Chiefs. Kodwa uMabuye akanodlala noSibongiseni Mthethwa, ayinokwenzeka loo nto. uMabuye mele adlale noCele. Isizathu sokubana ke sibeke loo mbono thina into yokubana sidinga ukubona iKaizer Chiefs inalaa nto kuthiwa kukwenza ibhola entle. Ibhola eKaizer Chiefs creatwe apha esiswini before iye ngaphambili phaa kubadlali aba-athekayo. Xa ninazo ke eza creative players ke ezilapha ke esiswini kwitim yenu, ndingakwenzela umzekelo ngolo mfana ke wakwaMkwena, uTebogo Mokoena. Ndikwenzela umzekelo ngo-Andile Jali phaa kwiSundowns, zii-destroyers ezo. uJali bedestroya phaa kwiSundowns, enceda kakhulu idefender kodwa ke ekwazi uatheka. uTebogo Mokoena wenza loo mdlalo naye, kodwa indlela abapasa ngayo kakuhle, indlela aba-atheka ngayo kakuhle, indlela abakwazi ukuyidlalisa ngayo itimu, nantso ke into efunekayo ke xa udlala la position. Ifeyila okanye into ebetha uMthethwa phaa kwiKaizer Chiefs, umfana omdala, ugood ekumakheni, ugood ke ekudifendeni ola donga lweKaizer Chiefs, umfana omdala. Kodwa ize ithi ke ngoxa kufuneka ngoku itimu ibheke phambili, itimu idlale eza passes, itimu yenze kakuhle, umfana omdala ke noko kubekho ubunzima obuvelayo phaa kuye. Ndive xa ndisithi xa kudlala uMabuye afakwe lo mfana kwaThabo Cele, nizawubona izimanga phaa kulaa midfield yeKaizer Chiefs baphulaphuli. Phaa ngaphambili ke baninzi abantu aba-athekayo phaa ke kwiqela leKaizer Chiefs. Endicinga into yokubana ke ingenzeka uba loo khowutsha ngoba dunjulwe intloko abasazi uba baqale ngeyiphi bayeke eyiphi. Kodwa kubalulekileyo ngoku mabade banike nabadlali abatsha amathuba bazotsho nabo babonakale. Luluvo olo baphulaphuli ke nawe unelungelo lokuza ke nolakho kuluvo. Kodwa ke nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.